Serê te sax be ey Rêberê me. Lê em bi gerîlayên serî çiya re ku hewê bi şev û roj şer dikin. Dewleta dewleta Tirk, dewleta faşî ku derbeyên giran ji dest gerîlayên dixwe, em dibên serê te sax be ey gerîlayên serê çiya. Lê kêlekê em dibên destê te sax be ey gerîlayên serîn çiya. Ey gerîlayên azad. Ji ber gi dewleta Tirk, dewleta faşî hev çê sal in li hember qehremanên azad şer dike bi şev û ro, bi her uslûbikî, bi her teknîkî, bi her sîlehekî qedexekirî lê ema her tim têk derê. Gava têk derê derbeyên giran dixê, eskerê wan derin, êrişî çiya dikin û laşel Tirka vedigerin. Ew jî çi dikin li hember vê êrişî gelê sivîl dikin. ونحن نتألم حسرة على وداعه أتعلمون ماذا يفعل الشهيد في هذه اللحظة؟ إنه ينظر إلينا ويبتسم، يبتسم لأنه أكرم من في هذه الدنيا، ولأنه أنبل بني البشر، ولأنه قبل أن يرتقي وقبل أن يستشهد ذاق طعم الشهادة، ذاق طعم الشهادة قبل أن يستشهد، ذاق حلاوتها، لم يهب من الموت ولم يخف. أحدنا عندما تنزل بجانبه قذيفة بلا شعور نهب الموت. تحية وإجلالا وتقديرا لقداسة روحه الطاهرة. وثیقەیا شەهادەتێ ژیانا ئازاد بەرهەما ڤینا شەهیدان e. Navê tevgerî Cesûr Efrîn. Nav û paşnav Ehmed Mihemed. Navê dayikê Emîra. Navê bav Luqman. Cih û dîroka ji dayikbûnê Şêxîtka 2002. Dîrok.